Moni ndine Jake. Nde lero tukupita dziko loti sitinapiteko, tukupita ku Myanmar. Tikachoka ku Myanmar tipita dziko lina ndikukhudza maiko awiri. Nkhani yake siyatali kwambiri koma ndiyo kwanira ndithu kutenga chakumwa. Nditagwira ni chakumwacho ticheze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Piang na Idong. Piang anabadwira ku Myanmar, anabadwa chaka cha 1992. Nde Piang anabadwa kwa makolo osauka kwambiri, onse awiri anali mafama, amalima basi ntchito zovutikira. Komanso Piang anali ndi abale yake 10, ma siblings 10. Ne moyo wake ovutika koma zinapezeka kuti Piang ali wang'ono, mwina ali zaka 4, makolo ake osanatani anamwalira. Nde umphawi wake unali ucha osaneneka ucha. Anakhala movutika kumavutika kenako Piang fayoti panali ana ena otang'ono kwa yeyo amayenera kulimbikira kuti awathandize abale akewo. Ne Piang anayesera ku skulu sikanatheka, analibiretu ndalama koma anayesayesa kuti angatani kuti adzidyetsa kwa abale ake. Nde anamva zonena kuti kuli mwayi ku Singapore, kuti anthu amapita ku Singapore amakagwira ntchito za umedi, pasakhala ntchito a nyumba muchatani amalipiridwa ndalama zabwino. Nde ankaona kuti atapite adzakwanitse kupita ku Singapore, akhoza kupeza kuti wapanga ndalama zokwanira kumanga nyumba kwawo, kuti at least abale ake achakhale ku nyumba yabwinobwino, komanso apeze tizochita kandi kantchito kandi ka business kunena kuti kazitha kumapatsa chakudya. Koma ali mkati moyesayesa kuti zintchito ku Myanmar komweko kuti apeze no transport yoti adzapitire ku Singapore, anatenga mimba ndikubereka mwana wake. Nde khanga tino kuphatikizano pa mavuto ose acha kuti no responsibility ina amudyetsa chani mwana. Nde unano pamene analimbikira kwambiri anapeza ma agent amene amatenga anthu kuwathandiza kuwapitisa kutiko ku Singapore kuti azakagwira ntchito za nyumba. Anayipeza ntchito cha ananyamuka anapita ku Singapore. Poyamba anamukaniza kunena kuti sangapite chifukwa chonena kuti age yomwe mafunika kupita ku Singapore kugwira ntchito inali 23. Below 23 samaloledwa. Iye mpaka anapangisa document cha fake kuti apeze kuti mpaka wapita. Anapangisa document cha fake kusinda zaka zake kudzika ngati ali zaka 23 asali zaka 23, koma anapeza kuti wanyamuka wapita ku Singapore kuja. Nde anapeza kuti anamuyika mnyumba ya anthu awawa. Mayiyo wa nyumba mudzina kanali Gutiri amakhala ndi ana ake awiri, mwana mmodzi anali kuti wangobadwa kumene. Amakhalanso ndi amuna ake, mamuna anali mpolisi dzina lake Chelvam, komanso amakhala limodzi ndi mayi yake a Gutiriyo dzina lake Prima. Nde Piang atapita kukakhalako amampanga tinkhaza tena take todabwitsa. Amamuza kunena kuti akununkha, amamupangisa kuti azivala mamaski ambirimbiri nthawi imodzi, akuti safuna kupuma naye mpweya umodzi fali ndi munthu osazisamala. Basi amamukaniza kudya, akati adye amampasa pisi imodzi ya bread uja nkumunyika kaye m'madzi anyowe, kena kumpasa kuti adye. Chakudya chomwe amampatsa chimakhala kuti chikuchokera straight mu fridge chozizira, samaloledwa kutenthesa zakudya. Tizinthu tomadabwitsa choncho. Samamulola kukhala ndi tsiku off ntchito. Akamagwira ntchito nde kuti ngati kuli kugona amaloledwa kugona 5 hours yokha. Amagwira throughout. Kenako after 5 months of kukhala naye anamba kummenya kwake usadiza masewerayi, kummenya olupena angotenga madzi a fridge ozizira chamukhuthulire madzi ozizira. Pena amati akakhala pansi umudzutsa kwake kumugwira tsitsiri ndi kumukweza mwamba kumuyimiriritsa ndi tsitsi. Amatenga zitsulo kumammenyera onse kuyambira Gutiri, Prima ndi Chelvam. Amampanga nkhaza zonse anali pomwepo. Tsono mu nthawi yonseyo mnyumbamo Chelvam polisi uja anayika CCTV yake naliyone kuti adziona kuti kodi anthu antchito akunditetera bwanji anawa kuti aone ngati pali nkhaza zina zake. Nde anthu aja Gutiri uja ndi nthawi kumapeza kuti akupanga nkhaza kwambiri. Munthu umagona ndi njala chana anamulandanso foni, samaloledwa kuimba foni kwawo. Komano agency yomwe inambweresa Piang inapanga check up after 10 months kuti ati muone health yake chani. Nde anafunsa kuti munthu yakone kuti wawonda kwambiri chikuchitika ndi chani, komanso anampeza kuti ali ndi dzibali mathupi lonse. Nde Gutiri anayankha kunena kuti ndosasamala, ali clumsy kwambiri, amangogwa akangotero wapunthwa wagwa basi sazisamala. Nde
agency chana mufusa Piang kuti ukhala bwino ufuna upitirize kukhalako anachita offer aja kunena kuti tikozopatsani wantchito wina iwo achana kuti ayi tofuna wantchito yemweyo kuntenga ubwerera naye amati akakhala akumunena kunena kuti watibera zakudya akatero kummenya amatenga chi baseball bat chintengo china chake chimene amammenyera nthawi zonse amangommenya popanda chifukwa ndati anakwanitsa kaya amatha bwanji anayimbapo foni kwawo kangapo anayimba kafolo kachi 5 anayimba foni kwawo Piang uja kwauza abale yake kuti sindikupeza bwino ndifuna ndizibwerera ku nyumba ndiona kuti ndipanga bwanji kuti ndibwerere kaya ndi anadziwa kunena kuti anayimba foni anapezeka kuti guithiri kuja anapsa mtima ndiye nammenya kena kwanamba kumamangirira amamangirira ndi cheni pa window kuti amamangirira pa chibala cha pa window nkumangirira kaya mikono kaya mwendo ngati galu akalero ammenye azikhalanso osadya akammasula ndi kuti kugwira ntchito ndiye ayambe kugwira ntchito basi moyo wake kumakhala umene anakhala pa chenipo akumamangirira nkumammenya choncho kwa masiku 12 ndi anapeza olo akamapita uchimbuzi samalolera otseka chitseko cha kutoilet kaya chifukwa chani amati chitseko cha kutoilet chizikhala chotsegula akatero akuti fungo ammenyeso basi moyo wake ungokhala umangozunzika ati mpaka anamba kuchonderera kuti chimene ndinalakwa ndikhululukireni ndiseni ndizipita sizimatheka ndi prima imweyo mayi wake wa Guthiri amammenya nawo ndi mpolisi imweyo mamuna wake wa Guthiri fa nthawi imeneyo Guthiri anali ndi zaka 36 pamene mamuna wake mpolisiyo anali ndi zaka 40 chakuti amayi ake a Guthiri prima anali ndi zaka 58 ndi basa makhala basi ngokhala ngati galu mnyumba munthu onena kuti chomwe anapitira afuna kupulumutsa miyoyo ya abale yake ngokapeza kuti iye wakasanduka kapolo ndi amachita mantha kuti atani ndi siku lina mu 2016 Chelva mpolisi uja atachokapo atapita ntchito kunyumba kunatsala Guthiri ana ake awiri ndi amayi ake a Guthiri aja prima ndeka zinatani anapezeka kuti Guthiri uja anayambanso kummenya Piang akuti wabaza kudya mu fridge ndi anammenya anamuthira madzi ozizira atammangirira pa window pacho kummenya akagwa pansi kumponda ndi amamponda kumponda kena kwa mudzutse ammenye kena kwa kuti anamugwira tsitsiri kumbuyo kunkhongoko ndikumukokera kumbuyo koma anankoka ndi mphamvu kwambiri mpakana khosi linakhangatira sololoka nkuchoka mafupa ankhosi mukuchokera kumbuyo Piang anagwa pansi sanasiye kuyamba kummenyabe nkumugwira pakhosipa kumamupanga choko kumamkhikha pakhosi ukummenya koma Piang ino anasiya kusuntha anangogona pansi anammenyamenya nkumamutukwana kuti upanga dala sukudzuka kufuna kuti opyeza amayi ake a Guthiri aja kubwera prima nkumazathandiza kummenya nawo pamene paja nkuchokapo atamaliza kummenya anatuluka kumakapanga zawo mama wako akudabwa Piang sakugwira ntchito kupita ukayang'ana kumpeza ali ndendende mena anamusiyira mwankugona pansi mena analiri sakusuntha iwo aja munthu sakusuntha kwesera kumudzutsa munthu sakusuntha anazachita mantha kuti munthu sakusuntha chonchi bwanji sanayimbe foni ku chipatala kuti ayitanisa ambulance anayimba foni ku chipatala kuyitanisa nesi kuti ndifuna nesi abwere kwangati wantchito wathu wadwala kenako anamusintha zovala anangasi zovala zinali ndi magazi zinali zonyowa ndalula mamuthira madzi anamusintha zovala kumuchosa pa window anammangirira paja kwamwika ngati pa bedi nesi ucha kufika lea munthu situzoti watana kukhala ngati sakudzuka nesi kupita kuti munthu yuti wamwalira Guthiri ndi mayi ake ati kudzidzimuka wamwalira anasuntha ati posachedwa pati mamuona kuti amasuntha nesi ucha anangoyimba foni ku chipatala ambulance inabwera zamtenga kunena kuti munthu izi udiso wafa lero wafa dzulo kuyang'ana zipyera zinali mthupimo kuyang'ana weight yake anali akuchita weye thupi lake la Piang limachita weye 24 kilograms ali no way munthu anali malnourished usonyeza kuti samadyeratu komanso wavulazidwa atamuchita check kuti wafa ndi chani ananena kuti wafa ndi hypoxia kumuchita choko anampanga choko kupaso muchola khosi mpweya sunapitese sunadutse kuti koma mpweya sunafike ku bongo basi chomwe chinamupha nde anapezeka kuti apolisi anatumiza apolisi kuti akachite investigate nyumba mucha koma nangasi nayenso mamuna uja Chelva amagwira ntchito polisi konko anakumbukira kuti paja anasiya CCTV anakachosa CCTV chansangasanga kubisa kwake anampasira munthu kunoti andisungire CCTV usampase wina aliyese koma mzimu wa munthu ngopsa munthu analandira CCTV uja anati ine sindifuna zindikhuze nayenso anakapasira munthu wina ali
Chauvama anandipasira CCTV ki kuti ndisungire koma I think usunge ndiweyo. Munthu ujaso ali ineyo okay. Anaso anayo ndendero kampasira munthu wina. Basi tu CCTV cha kumangopezera yachoka kwa uyu wapita aliyesa amayikana kuti sindifuna zindikhudze. Mpaka naina kapezeka manja mwa polisi. Onse atatu anamangidwa. Guitiri, Prima ndi Chauvama. Atamanga choncho Guitiri anapanga claim kunena kuti ineyo ndili ndi mental health issue. Chifukwa chonena kuti analatabereka kumene. Nde anampanga asesi. Nkupeza kuti chipatala chinavomera kuti Guitiri mutu wake sukuyenda. Unasiya kuyenda atangobereka mwana wake omaliza. Anapeza unewa kuti anali ndi timati postpartum depression kapena postpartum psychosis. Atangobereka umene anasintha chilichonse chimamunyasa, amafuna kilini wake uja osoisa mtendere muja mpaka napena amati yayi kuchimbuza machira kusankha dera lina lake unali toilet ya kilini amalolera kuyenda ulendo wautali kuti apite ku toilet kumeneko. Tizinthu tinatake todabwisa choncho. Komanso anachita check unewa kuti mauje nake akali, mamedi ake akali sankapanga nkhazayi. Amene amampanga nkhaza ndiye khayu, komanso nkhaza zinayamba after kubereka mwana uyuyu. Nda anavomera kuti munthu uyu khanga kuti anasokonekera atatani atabereka. Anthu enaso ankayikira umboni kuti uyu tomene anabereka nasintha zochitika zake. Nde ku Singapore chigamulo kapha munthu ndikunena kuti nawenso unyongedwe. Ndipo amaina akuanyonga ndi amayembekeza kuti awatani awanyonga. Komano anapanga plead kuti yayi uyuyu mutu wake sumayenda Guitiri machazo wapangadi nkhaza wapanga zoyipa. Anayesera uchonderera court ndi anamupangira reduce anane roke chabwino chifukwa cha mental health state postpartum depression tukuziwa kunena kuti ndi matenda adi ndipo amathaunjira affect munthu sitikupanga sentence to death. Koma malo mwake anampasa 30 years. 30 years yonso iye kumakachita apiro akuti achulukitsa. Ndi anangomuza kuti ndiye mapirake tingokupasa ni life sentence. Takupasa ni 30 years chifukwa kuti mwapha munthu. Nde you take it or tichitaso review chilichonse nde basa namusira 30 years. Pamene amayi ake aja Prima anapanga sentence to 17 years. Chifukwa chonena kuti pa CCTV sanaoneke tsiku lomwe anamupha Piang sanaoneke kuti iwo anamenya nawo. Anaoneka ndi Guitiri yekhayo. Nde anachitidwa sentence pa mulandu ompanga nkhaza ommenya omutani ndi mulandu omwe anapanga sentence. Nde anapasa 17 years. Ali ndi zaka ma 60 chakuti panopo. Pamene Chauvama milandu yake ikadali ku court. Mpolisi uja iyeyo milandu yake ndiyo kuzuza wantchito. Nde inali nkhani yayikulu kwambiri nanga sinali no yokhudza maiko awiri Myanmar ndi Singapore. Kuti munthu wa citizen wa ku Myanmar wapita kugwira ntchito Singapore yoti nthawi zonse makhalira ikuchonderera kuti anthu tufuna anthu oti azagwire ntchito ya umedi ampanga nkhaza mpaka na kumupha. Nde inali nkhani yayikulu kwambiri mpaka na boma la Singapore linapereka chipepeso kwa banja la Piang. Azibale yake acha anapasa 200,000 koma lipirira skulu moyo wake wonse mwanayo kuti mpaka na azafike age yonena kuti zake zizakhale bwinobwino asazazuzike fight wina wake watani wamphera mayi yake. Nde imeneyo ndi nkhani ya Piang Naidong. Ndi ina nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Inasintha malamulo ku dziko la Singapore za mmene mamedi amachitidwa treat. Anthu akapita kugwira ntchito ku Singapore kuli anthu oti kuli mabungwe ya rights othandiza kwambiri kunena kuti munthu asazazunzikenso kapena kuvulala chifukwa choti akagwira ntchito pa khomo pa munthu. Imeneyo ndi nkhani ya Piang Naidong. I know kunena kuti anthu amakhala ntchito olo kwathuko ku Malawi. Munthu ngati akugwira ntchito ali ndi mavuto chilipo champangisa kuti akhale position imeneyo. Ndeti zingokumbukira kuti anthu akutigwirira ntchito ndi anthu ndipo amafunika kutani kusamalidwa ngati anthu. Zikomo kwambiri.